rhaglen dol ymarfer efelwch chi gofalu am fabanod. Caiff rhaglen dol ymarfer efelwch chi gofalu am fabanod yng Nghonwy ei rhedeg y ddwyieithog mewn clybiau ieuenctid ac ysgolion. Mae'r prosiect yn seiliedig ar ganlyniadau wedi'i achredu sy'n ymwneud â chymryd cyfrifoldeb am ofalu am faban. Fe wnaeth Conwy ail-ysgrifennu uned lefel 1 Agored Cymru er mwyn achredu cyflawniadau'r bobl ifanc. Dros gyfnod o 5 wythnos, bydd y bobl ifanc yn dysgu am fabanod a sut i ofalu amdanyn nhw. Peryglon y gallai babanod eu hwynebu os byddan nhw'n cael eu trin yn wael a sgiliau ymdopi wrth wynebu sefyllfaoedd heriol. Gwneir hyn cyn mynd ar ddol adref i ofalu amdani am 4 awr ar hugain. Maws. Mae'r rhaglen cymor lluosog mewn addysg yn Media Academy yng Nghaerdydd yn rhaglen cwricwlwm amgen sy'n cyfuno cymwysterau academaidd a rhaglen o gymorth cyfannol. Y nod yw helpu pobl ifanc i ddychwelyd i addysg brif ffrwd. Bydd Maws yn ennyn diddordeb pobl ifanc mewn gweithgareddau sy'n golygu rhywbeth iddyn nhw ac yn creu amgylchedd dysgu difyr ac yn cynnig cymorth ynghylch unrhyw anghenion ychwanegol. Datblygu'r cynllun pwrpasol i'r bobl ifanc a gall hynny gynnwys gwaith ynghylch cerddoriaeth, ffotograffiaeth, dylunio gwefannau, animeiddio a gwaith fideo yn ogystal â chymwysterau sgiliau hanfodol. Ers lansio'r cynllun, mae dros 200 o bobl ifanc wedi mynychu Maws, gan ennill 375 o gymwysterau. Addysg gybersonol a chymdeithasol, cymwyster lefel 2. Sefydlwyd prosiect ymgysylltu Rhondda Cynon Taf yn Ysgol Gyfun Gymraeg Rhydd y Waen i ail-ennyn diddordeb grŵp o 9 disgybl cyfnod allweddol 4 oedd yn colli diddordeb yn gyflym yn yr ysgol. Trwy gyfrwm gweithgareddau a digwyddiadau yn y gymuned, fe wnaeth y prosiect wella presenoldeb mewn gwersi a grymuso pobl ifanc i ymgysylltu'n bositif a'u cymuned ac ennill cymwyster lefel 2 mewn addysg bersonol a chymdeithasol. Yn ogystal â meithrin diddordeb o'r newydd yn ei haddysg ac ennill cymwysterau, fe wnaeth y 9 disgybl hefyd fagu hyder ac ymdeimlad o hunaniaeth yn sgil cyfranogi mewn cyfleoedd na fyddan nhw wedi ymddiddori ynddyn nhw yn flaenorol.